Ces ob hnub no yuag dhau muab khi no, pub kuam nyab, mam li cog zaub rau noj thiab xwb, seb ho puas rog me ntsis. Muab zuam thiab mas xyov, me nyuam nyuj no mas ntxim hlub tiag tiag. Tam sim no muaj, tus no twb yuav muaj ib xyoos na, tus no yug thaum plaub hlis ntuj vas thib 26 na, xyoo 2021 na yog. Rov qab txog lub ob hlis no xwb ces muaj ib xyoos na. Tam sim no cov me nyuam nyuj ob hlis peb hlis tseem loj tshaj nws na tam sim no na. Yug nyuj mas tsis yooj yim cov yawg. Muaj me nyuam nyuj da dej na, me nyuam nyuj no muaj zuam dhau, muaj zuam dhau tiag. Tov taw rau ntev mas. No ces leej niam tuag puag thaum nws tau muaj plaub hlis xwb ces zaum no ces tsis muaj tus tu nws, muab zuam. วงการรถอะ เวลาล้มอะ อย่าข้ามกัน เพราะว่าวงการรถเนี่ย ไม่รู้คุณจะพลาดวันไหน อยู่บนท้องถนนไม่มีใครเก่งหรอก ผมเชื่อมั่นได้ ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลา ว่าโอกาสนั้นจะเป็นของใคร และต่อหน้าคนอื่นน่ะ อย่าไปคุยข่มเพื่อน อย่าไปคุยเหนือกว่าเพื่อนนะ ฝากไว้คิด รู้แต่เรื่องตัวเองพอ อย่าไปรู้เรื่องคนอื่น แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขนะครับ คุณจำได้ไหม มีอยู่ที่เขาบอกกันว่า ชั่วโมงนี้ฝนตกน้ำเยอะ แต่เวลาน้ำลดอะ ตอมันเริ่มโผล่นะ นั่นแหละ Zoo nkauj tshaj na, tus no na, yuag dhau xwb. Rau taw rau ntev tso. Neb da dej tas ces coj los khi noj zaub xwb na, rau taw rau ntev. Ob hnub no no dhau thiab, tus no mas yog tsis cawm mas xyov puas ciaj tus no. Tau pub cuag pub cov heev loj na tus no. Me nyuam nyuj 11 hlis luaj no xwb na. Zuam coob dhau, tej no ces zuam zuam xwb ne. Tab sis mas kuv twb muab tshuaj tua lawm, tsis ntev ces tuag tag na.